Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Массо а бусалбанашка салам-маршалла ду. Ролик яккхар бахьана вай тӀаьхьарчу хенахь, къаьсттина YouTube чохь, вай Нохчийчохь боьлхуш болу Нохь-пайхамар хӀордкемах лаьцна, Ӏалайхиссалам, белхаш тӀехь цхьацца наха шайга-шайгара дуьйцуш, шайна ца хаьарг терра хӀума, шайна ца хууш дерг хаьтташ бахьа дара дан, тӀаккха дика дара. Хатта а ца хотта, дага а ца бовла, хӀун ду те аьлла тӀаьхьакхиар доцуш, шайн-шайна хета-хетарг дуьйцу, делахь а догӀна, царна юккъехь лара а безаш, ларам хила а безаш, баккхий нах бу, тӀаккха нахана бевзаш нах бу. Къаьсттина тӀаьхьара оха дийнашкахь догӀна ладоьгӀуш Ӏаш цхьацца къамелашка Арсанукаев Руслан бохуш ву, цӀера ЧӀинхара валахь, цо агӀорахьара вуй моьттуш ву иза. ТӀаккха и санна кхидӀа берш а царна хьал оцу хӀордкеман тӀехь Нохь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, лелош болу балхах лаьцна, тӀаккха кехат хӀума, анализ хӀума яйтина хӀума а дийр дара цара, цхьа берийн ловзар хета, цхьа дийцархьама дуьйцуш хӀума хета аьлла, къамелаш хезна. Бакъдерг дийцича, яра берийн ловзар дац, Дала мукъалахь догӀна, берийн ловзар лелор долчарах дац вай, я иза лело, и хӀуманаш догӀна, даго тӀелаца а догӀна, дуьтур долчарах дац, хӀунда аьлча вай бусалба а ду, иншааллахӀ, догӀна, нохчий ду. ТӀаккха ца хуучунна а догӀна, дӀахаийта база 2018 годехь а баьхна а дара, юха-юха хӀунда дуьйцу суна ца хаьа, бакъдерг дийцича догӀна, хӀокху анализ йина шуна хӀара отчётный лист догӀна, эр ду кхунах. Ша йолу анализ догӀна, хӀун метте вай керахь ду. ТӀаккха хӀара по неродным металлам, Центральный исследовательский институт по неродным металлам Казани догӀна институт ю шуна, мел беш болу болх документально догӀна. ТӀечӀагӀдеш догӀна, протокол шадерг догӀна, лело дезаш долу кехат, с точки зрения науки догӀна, геология, археология, шадерг догӀна направление, белхаш бина бу, лелош ду. Шадолу кехаташ вайгахь ду. ТӀаккха ца хуучунна дӀахаийта еш ю ролик, хӀорш хилар, массо а агӀор хьовсуш хилар, цу тӀехь болх беш хилар, бийр хилар, иншааллахӀ. АллахӀ Делан пурбанца, АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. АллахӀ Дала шен оьгӀазлонах лардеш, бусалбанашна пайдехь долуш дӀадерзадойла шадерг догӀна, марша Ӏойла.